Sagudayan di surat ni pagayam tayo nga Jericho. Dear Cousin. Naimbag nga oras kada kaya amin nga sangapada. Nang runa kada kayo dita Nemars Studio kablawang kay ti nagasa tabarwatawen. Kasama tayo nakablaawak kasi nyong dahil padang nga dumdum nga kinagbibuya iti dahito nga programa. Programa nga pudno nga makaluliwa unay. Naglalo ka na iti mahilig iti Facebook. No, apakapidutan ti adult dahil iti na dumaduma nga pakasaritaan ngayon kay ikan biyag iti programa yo iti Facebook. May saakmot ka dahil iti pasaray mangtid ti balakad kasi nyong. Ansan nga siyak dati agbasbasa laeng kadang iti balakad aglalo no makarelatak. Dagiti agbaak ko nada iti. Sakbayak nga naadaan iti kayan ayat. Agbibuyak idin iti programa yo. Kahit ado dagiti napidot ko nga adal kasi nyo. I mean, agtawenak iti talupulo ket awang pa iti kayan ayat ko. Anang launa iti mangidurduron kanyak. Mangdurdurog kanyak nga agsimpaak ka numaten adamat trabaho kon kahit nakanumaten ti madaan iti apu ko angin anay ti mabalin kat siyak dati makuna nga adamat lang ana nataer ko adamat kanyak angin jak man mo tanong nakasango kanyak tababain kat kasla agsanod ti dilak akong kunang ordinanang sa kansama lang kami nagsaon, nuguyudin data bilit mo baraw. Saan mo tananang? Kasapay nga ron, nga kansyawan da ka, dakit tinatao nga di mo amo ti agaraw. No kasanot kinalaing day, di tatang mo nga nagaram kanya. Kastamot ti kinaturpem. Yan nga ron, ti mabaling ko nanang. Sa anak mo't ngayon malaki ni tatang. Kat api nga main, anya nga min ayala unay ti kabain mo kadagit ti babae. Kat nataer ka mat, gwapo ka mat anak ka. Wen, gwapo ak nanang, kanay nga sangkay bagayo dayta. Gabutay malak kada kayo. Jak man na muna nang. Ay amangan mo't no bakla ka, si ka Jerry ka. Saan na nanang? Anya nga bakla mat. Kaapay nga raw, nga di ka ka di madanagan, kada itang atawin mo, 30 mon, marigret kantot kalendaryon, Jerry ka. Alawawanan ka din nanang. Kit papanamanain. Adalang papanan mi ni Luis. Ni Luis manain. Kada kay samat kami ti agasawa ka dahit ada samat kami relasyon nyo ka dahit nga Luis. Alalala. Ni nanang. Amo yung nga barkadak ni Luis. Uwan ang isumal lang amin ti kadkadwa maon. Kahit anya ti kay Diyosawaan. Ano ti bangi baga nga da kayo ti kasla da kayo ti agayan ayat. No ninanang adanubya ni Luis. Uwan amangan mo no si ka ti third party. Ay tilada nga magbagay mo nana. Nagkaubingan kami kini Luis amoy dayta. Da kami mo ti agka-dudutan. Da kami dagbarkada. Da kami ti kanayan nga agkasangon no aginom kami. Dayta lang mo't unang isumalat nga isut kadkadwa mo. Isu siguro nga awan ti panawon mo kadagiti babae. Taday talaang mo't barkadam nga ni Luis. Ti masansan nga kadwam. Anya nga rod nanang kada kami mo't ti agkasurutan, agkatunusan. Sa maysa, agpada kami ti hilig. Ay, kas ko ti hilig mi nga dayta agmut motor. Napialang mo't mailiwliwag mit stress di trabaho ananang. Tagkatrabaho kami pa kay ni Luis. Anya, pudno ti ko nam nga adan nobya ni Luis. Adan nanang. Kaimbag pa'y ni Luis, adan nobya nan. Kasi ka nga adan tulang taon nanang. Skano pa'y. Into no, puraw amin niya buok kaon. Ngajak to pa'y malasin dagiti apo kuking kan. Saan ko'y palubos nanang? Ala, babaan nyo. Adan to dumting ang babae dito
Nagkayatan kami, di isong. Iyawit ko ton, tapno adan tumanugang yon, tapno nandak to nga ring-ringgura na yun. Ay, madimot ti kasta ah. Naskin mo't akit. Pudno nga ay ayatam, ti agbalin nga manugang ka. Uy, nanang, alis tula day ta. Nga lang aron eh, panawang kan, adapay lakad migin ni Luis. Ala, agan anad ka nga raw. Kasapay kumatan into na agawid ka. Ipadamag munton kanyak nga adanton manunggangag barok. Ala sige nanang, dakon. Talaga nga kondisyon ta motor mo na, parang Jericho. Ay, wala parang Luis. Sakto tinto nag-rides tayo. Nga tayo nga kakagrupo iti rider. Oh. Talaga nga, kada malpas ti rides, bueno, kada ada sumangbay nga rides, padalusam dati motor mo. Gagangay laeng, tapno nung maalagaan. Tapno sana to nga, problema iti makina na. Takas tamang matibilin dagiti mekaniko. Katsi ka pare, saan mo pa nga paservisan ta motor mo? Sampay lang pare, nabit pa nga nga napaservisan. Sa bagay, sipod idi adanobya mon, Luis. Di ka ba't unay sumulsurot kada kami, kadigati long rides min. Kasta nga talaga ta. Adamot sa baling pangituunak tip atensyon kon, parang Jericho. Imbag ka pa imbag ka pa adanobya mon, parang Luis. Kasi ka parang Jericho. Mas dawak king ka, nakataduman ta kiti babae nga agkursunada king ka. Nagadumad di kiti mamamu tayo nga, babae nga nalalapsat. No apay ngamin nga, mabaing ka no, nakasangot ta babae king ka. Diyak arot amu, paring Luis. Ala babaam ta, baring no, adan to ti, maamamok nga may reto king ka. Lala, saan, mabaina. Anya pagbainam ko ma. Kaya ireto ka ma. Numabain ka, o numabalin, siya kunti mangharim kenkwana para king ka. Anya? Siya ti mangi-build up king ka. Narigat sama mo tikas tayo. Babaam na ta, nanakang na tamang panunutan na. Sigurado ka. Baka mapapal ka tumanan, no, umay ka dyan balay. Aginom ta. Sagat umay ni bagat ko, ni girlfriend ko. Oh, okay lang. Sigurado ka. Baka upi ka lang. Baka mapapal kanto lang kanyak. Aglalo kat na kaslatek ka nga kapat-kapat kanyak tinubyak. Babab na tan. Okay lang. Kabailak na ta. Sige. Umayag ta ordi balay yung matamdama. Sige. Mangisagaan aktot pulutan ta. Aginom tamanan. Sige ron, paring Luis. Okay laging ka. Ibak ni Dani ka. Ni girlfriend ko. Wen, paring Luis, okay lang. Okay lang kanyak. Uray no, awan ti partner ko. Importante, makainom ta. Talaga nga, dahil tamot ti pakiliwliwagak mo, tas ti trabaho ta. Kaya may stress ak pa kininanang. Kanayon na latang ipalpalagip kanyang deta. Agasawa ak ka noon. Ketrumwar kamot manan. Jericho. Nanang. Diyakat na ibagaking ka nga, inakmanan yan daluis. Ay, yan daluis manan. Sigurado nga, uminom kay man iti arakan. Ngimot nanang. Kagangay lang ata, umuti sa baling umubrami. Kat di mat adanubya nga ko namaya. Adan nanang. Sakit makiin-inom pa laking ka. Wala ta itugot na mo't nanang. Anya? Ayaban na mo't iti balay da. Kahit aginom kayo kini Luis nga kaduayo ti nobya na. Uwan nanang. Di ka nga't umapal. No ada nobya nga kasangsango. Ada kasangsango yung nobya ni Luis. Sana nang. Sanay ako. Ay na.
agkapso-kapsot kan tumot ngamin anak ko. Ay, imbag pa'y ni Luis Mala, no ada dumting nga babae king kan. Patulam latan. Na talaga nga, jak samot, mapukawan samot tinamnamakin kan barok. Anya ti kayo tiwasawan, ti ko na ure asin no lata ditan, basta babae. Ti importante, kat agasawa kan. Sa bagay kat masursuro yung tubod nga ipatig ti maysa kin maysa. Magagara naklaunay nga agkaapo ko baraw. Malaka ni tilada nga bagbagayo nanang. Kat no adalagid di adong ting nga babae kat asaan ka ngamin nga agkapso-kapsot met baraw. Di mula tuladin day di amam. Malangaro din nanangin na kuning. Tapno sa anak ko ni Marabyan. Gawid ak tumadladagos. Ken saan ka una agbarbartek baraw. Kitne agmaneho ka pa iti motor. Uy nanang. Natanang akmet. So nga awan ti pagdanagan nyo. Aniya, paring Jericho. Imbagan nanang mo di kasta? Uwin nga rin pare. Urisin no kanulatan basta kano agkamanugangan. Kaya nagkaapukondo kanya ako. Kahit naibagak ngamin nga Danubia mo. Kahit umapal sa ni nanang. Kahit ustumot ngamin ni nanang mo, parang Jericho. Kitam kanyak ni. Naragsaka kita. Dani-dani ka nga kayan ayat ko. Di ba mahal? Uwen mahal. Si kangamin Jericho. Oh, nagwapo kami. Mas daawak mo't no api nga aging gaita awan pe kayan ayat mo. Kwa. Busy-busy kami dito trabaho. Busy-busy tilada kami. Agpada tala trabaho pare. Kwa. Amangan mo itong torpe ka, Jericho. Ha? Torpe? Sama, mahal. Ada torpe na, ito yung barkada. Si kamat parang Luis. Kadagbay sumat pare. Oh, di ba? Nakasawin kan babaeng ka, mababain kan. Talaga ka di? Nga mababain ka no, kasangong mga babae? Ha? Saan lang kayo? Dilada kami. Saan? Kuha. Awal lang kami ti amok nga ibagano ko. Pudno ka dito yung bagam, Jericho? Dani ka? Pudno ka di nga saan ka nga mabain no ada kasangong mo sa bali babae? Kituin. Talaga? Wun. Iso nga minum tayo, saan nga siya ti pagsalitaan nyo? No pudno ti bagbagam, sige ayabak mangarod ti best friend ko. Tao may makisango kada tayo. Anya? Sino nga best friend mong mahal? Basta, adapay best friend ko nga sa amo mo, Luis mahal. Kaya't ko man nga isot iyam mo kiniya, Jericho. Taamang ano agkaayatan da. Sigurado ak laki di nga kayat dati best friend ko ni Jericho nataer ni Jericho. Ken panagkunak, kas ken ni Jericho ti tipo na nga lalaki ti best friend ko. Oh, may gayam parang Jericho. O anya, iba mo rin mahal. Tapno adda ka sa hangmat ni Jericho, tapno saan mat nga mo upi ka data. Ha? Pare, uwing ko na mo. Api ka, di mo kayat kuma? Tapno, adamat ka pareham, bayat nga agiinom tayo. Ha? Sige. Di talaga yan. Talaga? Sige, awagak nga rin ti best friend ko nga ni Pam. Taumay dito makiinom. Alket, saan kanto nga rin nga mababain? Into na adda isuna dito eh? Api ko mga mabainak. Talaga? Amangan met no ayabak? Tadi mo to kasasarita kat mapabainan to laeng. Baka mapabainanak mat iti best friend ko. Saan? Kasaritam to? Uwan, dani ka. Awagak nga roden. Tapno no, adamet ka pareham, Jericho. Yes! Paring Jericho, ito yung pagkakataon mo. Jericho,
Mano ang minuto sen nga nakatugaw iti abay mo ni Pam. Kanain ka, puro ka madla tagayin, di ka madla kasaritan ti best friend ko. Uwin ngamin parang Jericho. Oh, ala, giinom tayo ang magsarita kay kumamot. Kababain mo't kini mahal. Inaiayaban na ta best friend na. Saan mo kasarsarita? Ah, ah, kwa. Kasarita mo pare. Jericho? Nasaysaya at siguro panawan ta palang mahal. Anya? Panawan ta ida nga dua. Papanan ta nga ron? Inta pala iti silid ta Inta pala idaras. Panawan da ka dito Jericho, panawan da kayo kay ni Pam. Makaamu kayo da kayo tagsarita. Uy, parang Jericho. Ay, parang Luis. Basta. Ala kasarita mamina. Saan ka babain? Dimit ko naman kendani ka. Nga saan ka nga mababain? Kita panik ni Kam. Panawan da kay pa. Bes, panawan da kay pa. Sige, Bes. Manaw da ngagpaiso. Nakaapal nga talaga ito Mapandaman iti silid ni Luisen. Apay, umapal ka di kadakwada? Manong? Ha? Agtantanabutob ka. Ang imang mangig kumit tatantanabutob mo. Kwa. Umapapal kan sa kada Luis ka ni Pam. Ay, Pam, ni Danny ka kunak ko. Sorry. Saan? Apay ko maumapalag. May nagbabayin kagayang. No Jack pa nga nagsao, dinakpe ka sao, dinakpe ka sarita. Ay, siya gayam ni Pam. Best friend nak ni Danica. Siya kumot ni Jericho. Best friend kumot ni Luis, nga nobyo ni Danica. Amo ka, kasi itinawagan nak ni Danica, imbaga na kanya kung may ipapankin ka. Awan ka na ti girlfriend mo? Awan ita. Bisa kami, awan kami ti, diyan kami masangod dagit abambanan. Kung na ni Danica, torpe ka no? Ha? Siya? Abi kami nga matorpe ka, kumakit nata-air kami, Jericho. Kasti ko busy kami. Busy? Dayta kasta ti rason dagiti torpe. Kesyo busy da. Siya, torpe? Saan? When no saan ka man na torpe, amangan mo't anya? Amangan mo't no bakla ka? Ha? Siya, bakla? Saan na? Oy, bakla. Oy, uminom tagid din. Saan na nakikinta? Sa mga tudukin tabakrang ko makikiyang. Oy, bakla ka niya. Saan ko uminom talatan Api di ka pigayim nagtagay. Diyak kahit uminom iti beer. Ha? Diyak kahit iti uminom. Apay. Tiamok man umininom ka, so nga nayaban na ka ni Danica. Inikat ko niya ginom iti ara. Kaya anong roti inom Okay lang. Agpatimpla akto lahat at Diyos ko kaniya. Luis, inton makasublita. Maala, uminom makarod ti ara. Bakla ka niya. Uy, api tudog-tudogon, di ba karang ko? Kit mo si kami titudog. Anay ko, anay. Apay, I'm sorry. Napiksa ka dito pa ng tudok ko, tabakarang mo. Anay ko. Ay, sorry. Sorry no napigsa akman nang kikiking ka. Kiking ka lang kuma. Napigsan sa panang tudok ko, tabakrang mo. Anay ko. Sorry talaga. Pam, okay lang. Saan mo ulitin yan, Apay, ada ka di sugat mo dita, bakrang mo? Awan. Asla nakapsot sa ti panang tudok ko ito Basta, nasakit. Kahit saan mo aramidin di jayin. Pangaasim ko sige. Sorry, saan ko nga ulitin pa
Oh, wow, mahal. Agsarsarita da na. Ah, oo talaga. Agad na nagsaka ka para kada kayo. Nangro na king ka Jericho. Sa wakas, napaniknik nga saan kagayong nga mabain no at akasahang mga sabali babae. Kunakbot ka na kayo. Oh, di ba, Pam? Sa anak mit nga torpe. Saan ka di? Punuti ko na ni Jericho. Saan mo't gayam nga torpe? Saan mo't gayam nga managbabain? Naragsak nga kasasarita isuna. Kaslada kayo na sa una. Ari Jericho, Pam, adan samot something yung adwan. May sa oras milaeng nga nagpukaw. Sa bagay, kastati pa namin itan. Iso nga, di kami mas daaw no adan nagkinaawatan dagitirik nayo. Pam, Jericho, kwa, di kinagpaiswan na, friends kami ni Facebook. Oh wow, congrats paring Jericho. Ken, inalak pa tinumber nan, insave naman tinumber ko. Oo, parang Luis. Akit congrats Oy, congrats, Jericho. Oh, day 2 yan. Amangan no ni Pam ti agbalinan nga. Agbalin nga nobyam. Saan kan to na mapapal kada kami ni Luis? Bareng no aklonan nak ni Pam. Apay ko mga saan? No laki din na pudno ti panggip mo kanya, Jericho. Uray itapay kid din. Anya tikit mo sa uwin? Uy, daytan! Anya? Uy, parang Jericho, uray itapay ka nun eh. Aklunan na kan. Anya tikit mo sa uwin, Pam? Tikit ko sa uwin. Kit no, agdaton ka kanya. Uray itan, aklunan kan. Ay, saan kamit ko minunom itibir? Saan kamit nga nakainom na bartag? Amom ka dito magbagam? Amok. Saan nga uso itan ti binayagan? Anya, kahit nakadingag baling nga nobya, ibagam na tanta, agwenak met nukwan, Jericho. Uy, detan parang Jericho, detuyin. Apo, may gasatap na tangarabi pare. Imbaglaki din ta, inawagan ni mahal ko ti best friend na, nga ni Pam. Okit ita, ag kinaayatan kayo pare. Anya pala urayang. Kahit mo ka? Kahit nakagbalin na boyfriend, Pam? Anya klase nga question data? Of course, kaya't ko. Makisarita ako mga ortingkat na bayag. No saan ka kursonada, Jericho? Deta di kong kunakon, parang Jericho. Wow! Oy, congrats, Jericho! At the girlfriend mo. Oy, congrats, Besh. It's okay, Besh. Thank you. Actually, kaske ni Jericho, tiga-titipo ka lalaki. Dagiti man nagbabain. Dagiti managbabain ka nung amin, dagiti natulnog ka, dagiti nobya na. Pudno day ta. Kit orisyak managbabainak, di amin paring Jericho. Si Kamit mahal. Kasanang managbabain ka no, itintong awan ti babain mo. Ay, saan mo ta mahal? Paring Jericho. Amom ka di mapaspasamak? Kuha, pare. Uy, at da nobya mon. Da kayon kini Pam. That's right. At paisuti ko na ni Luis. Sinong batan na kan ni Pam? Di mo ka di amo, di mapaspasama? Pudno ka di, Pam? Nga? Pudno ka di nga. Boyfriend akong kit girlfriend kan? Uwen Jericho. Manipo dita. Agayan ayatan. Nobya na kon. Nobyo kan.
Ha? Yes! Dati ka kunakal, parang Jericho! At the girlfriend mo, saan ka gumapapal kanya? Sila nagalisto tinapasamak. Ay saan nga uson, digitin binayaganin. Kastoy ti inarman tatan. Pang new generation parang Jericho. Apo aya. Agyamanak. Pam. Agyamanak ta. Inaklon na. Awan ti anyaman na, Jericho. Detan pare. Inala na takyag mo. Kimayot ka ito pare. Detuhin. Detan. Pare. Ilalaing mo. Ha? Basta. Ilalaing mo. Bulodin di kwarto mi. Ha? Ipabulod ko di silid ko. Uritan nalpas kami. Ni Dani ka. Ha? Madi. Ano nga madi? Ang kaman nga gasta-gasta. Kapso-kapsot ka man eh. Madi man. Bit laing pam. Dalang pagsalita kami ni Jericho. It's okay. Mahal. Bit laing nga. Pagsalita kami lang at dala pagsalita kami nga naskin ni Jericho. Sige, mahal. Abay nga, ginuwid na dito pare. Agkapso-kapsot ka pare. Bumigay lang arot na babae kan. Kursunada na kanipam. Isong arot. Nobiyak isunan. Isong arot ti ko na. Gundawayam itang arabiin. Ha? Anya tiket mo nga sa akin parang Luis. Kung ipabulod ko tasilid cooking ka. Awisem isuna. Taaramidin nyo ti kayat yung aramidin itisilid ko. Anya? Baka di na kayat pa. Anya nga saan? Inaklon na ka kadayat yung arabi eh. Awang pe 2 oras nga agam amu kayo. Girlfriend mo. Alistum lang maala na ito pare. Saan ka di nga amin mi pala ti may sakin may isa. Ay saan nga uso dito? Dito kung kunaking ka. Ilalaing mo nga minmat iso nga awan tinubyam ka. Sigurado ka kayat na? Amog na kiti babae pare. Kasta nga kalidad. Alis to lang nga maalukoy. Gundawaya mo. Naglap sa tupay. Nagpintas pa iti pamagina pare. Anya ka rutiba ka. Basta, adda papalanta ko nam. Agturong kayo ti silid ko. Amunan tulatan. Maawatan ng tulatan. Kahit no adda kam to ti silid mo. Ay, nagkapyo ka nga talaga. Kahit no adda kayo to dyan ha. Aramidim ton di amin. Kas kuma. Makaamu ka. Agkam to adagos dagiti bibig na. Romansaam. Sigurado nga balsen nanto no anyaman ti aramidin king kuana. Shhh. Blindan, sublitan. Pagtalit ka kanya. Aramidin nila. Di mo ipalubos nga agawid ka. Nga saan mo matagik ko ni Pam. Sige. Makaamo dita. Aping iniyaban nagtiti silet ni Luis. Jericho. Kuha ngamin. Pam. Itata gayan ayatan. Mat siguro ti takas na no. Noan niya. No. Agkak dagi di bibig mo. Anya ti nakakatkatawa. Nakakatkatawa ka namin ka. Si Kapela ti lalaki nga. Nobya nak lang nga roden. Kasla ipakpakadam pa nga agkam na bibig ko. Ha? Anya ko ba't nakakatkatawa sa dyan? Pakpaka-gentleman aklaeng. Gentleman? Kinatorpe ti kasta. Anya ka may ka man dito. Ginuyod.
Mm, awan ti adu nga saon. No kaya't mga agkan nagadibig ko, aramidem latan. Kasta ti agnobia, Jericho. Ha? Amin na kaya't mga aramidem kanya. Aramidem. Sa anak ngagkid-kid. Gaputa. Agayan ayatan. Sigurado ka? Amin nga kaya't ko aramidem. Yes. Amin. Anya ka diti kahit mo aramidin kanya. Anya ti kahit mo aramidin ta dito silad ni Luis. Kas ka diti inaramid da ken ni Danica. Anya ka mo tinaramid da. Oh my God. Don't tell me nga di mo ammo. Imay da nag-sex ditoy. Bayat nagsarsarita ta. Deti apalam nga. Dati apalam itektan ta nabutob ka. Oo. Saan kan nga makapaglibak kanya, Jericho? Anyway, itaamo mon. Iso ngayon ton sumaron, no? Nanyaman ti kahit mo aramidin kanya. Aramidin latan. Aramidin matagos. Kat sa anak nga kid. Kas-lakas na ito eh. Ginamatamutin ti donga monay ko. Ay, ti kinagpaiswan na itay pala nga makigamunak. Anya? Kasano nga papakita ti puun ti barukong mo? Ket gamamla ka ti? Anya pa iti kahit maramidin. Go ahead. Ingatok ti imak. Ikatem ti blouse ko. Ay, sige. Wow. Nagmayat ti sukog ti barukong na. Ket? Don't tell me nga igaman manen. Sagmay mo nga igaman. Ikatempay ti brak Jericho. Sika nga talaga. Uwing gaya man niya. Andiyan ti problema. Jack, amo ka sa no ikatenda ti lakti bram. Ay, my God. Siyak malaing. Sorry. Oy. Wow. Apay nga kasta ti reaction mo. Itan maaramid mo ti kahit mo aramidin. Talaga. Okay. Agidag di ti katre. Makaamukan anya ti kahit mo aramidin kanya. Ay. No kayat mo. Ikatempayan ti shorts ko. Kenti pantik. Ay, talaga. Sige. Ikatekaro din. Sige pa, Jericho. Sige pa. Kahit ko pa. Sige. Sige. Kanem, Jericho. Kanem. Jericho. Apay. Ay. Mabalin ka din nga si Rekon. Ngamin ka. Kasla dandan niya ako naglipas. Oh my God. Impakan ko lang deta tahong ko. Aglipas kan. Pigilak laing. Sige.
Alam makaamukan. Anya ti kayat mo. Siyak ti rumabawking ka? Bueno, siyak ti rabawam? Siyak lang tat rumabawking kan. Jak pengamin amo da kita. At least rabawang ka. Simple laeng. Sige. Baam ta suruang kanto. Isurok to keng katinadumado mga posisyon. Okay. May ka nga ro din. Wow. Jak in-expect nga adda kaya may pagpanpanakil mo. Wen, angim sayang ta. Manmanom nga mausar. Don't tell me nga. Damo mo usarin? Saan mo't you mean saan mo't nakaraman ka idin? Nakapadas ka ti sexy din. Iti sa bali babae? Saan? Anyang nga napadas? See? You mean masturbate? So first time mo? Saan ka mababain? Okay lang ang first time mo. Nalakamot laeng. Sige. Rabawan na. Tatulungan ka. Tulungan ka nga mangi-shoot. Sige. Daytan. Sige. Talmig mo. Serek mo. Now you know. Amom ti feeling na itan. Napudot. Kasta nga talaga. Anya ti raramidem, Jericho? Saan ka di nga kastoy? Oh my God. Mabuybuyam siguro ka di pelikula nga. Pelikula nga drama or sexy scenes. Saan ka di nga kastoy? Saan nga kasta paspasam, pigsam no kayat mo. Aging gangaglipas ka. Sige. Kastoy, uwin. Paspasam pa'y no kayang pa'y. Kastoy, uwin, Jericho. Paspasam pa'y. Apay. Nalpasan. Rimuaren, Pam. Anya, nagbiit mo ten, Jericho. Pasensya kan. Damok namin, Pam. Adda ka di manin lakad mo, Barok? Uwi nanang. Di mo't awan trabahom itaan niya. Wano saan kat kadwam tetinubiyam nga ni Pam. Uwi nanang. Pudnuti ko na yo. Kaanong ba't nga amo kanyak? Dahil agbalin nga manugang ko. Kuha nanang. Mabain ka no? Manual dawan, makalawas ton anak ko. Nga danubyam. Iyam amom kumamat kanya kun numabalbalin iyawid mo dito yun, tas ikugamaon. Nagalisto mo tinanang. Kit makita mo nga naragsak ka. Kanayon ka nga makita nga cellphone nga naka-isum ka. Nga sigurado nga tinubyam, tika chat mo. Pudnuti ko na yun, nanang. Naragsak nga kasasarita ni Pam. Baring sapay ko mata, ison tinabayang oraya ko nga. Babae nga, naikari para kanyak nanang. Ay na, alakit asawain mon Barok, tapno agapo ko akaon. Anya pa lang arot yung orayam. Alam mo nanang, paliiwag palaan mo pagtulagan minton, umanugot lagi di. Asawain to nanang. Ay, day taman ti, kaya't ko nga maamuan anak ko. Ala nga ron, sapay ko
Ta iso nga agpay sound tinaay kari para king ka. Una nang. Sige. Mga kalaeng, Pam. Ketsi ka, saan ka manganin? Napsuga ko. Napaspas-pasak mo kami nga mangan si ka. Ibati ka pala dito eh. Sige, papanam ka di. Ingka ka di agbayad din? Ay, isaan pa eh. Agbayad agto, ito no malpas ta mangan. Inaklag misbo, inaklag CR. Sige. Pinata. Masar-sari pipitin ak. Diyos ko. Aray ko. Apo. Aray ko, panakas di pa nag-isbok. Pinata. Nasakit mo ang misbuak. Anya dito eh. Apikas dito brief ko. Nakanta dito eh. Wala. Anya dito rimor hindi ko kuwak. Nana? Kasla nana? Iso nga dito eh. Namaga ididim ka tibrip ko nga namagaan. Ala. Api kasi tilang Jericho. Kwa? Aditi bagbagik. Ha? Masakit ka di? Kasla. Gaya kasan ako di plano tan nga mapanta pa check-in. Into nung lamang minsanin, Pam, di lang mabalin. No maditibagbagim, alangan magpilitin ka. Ngayon, are you sure? Hamo kaya? Saan? No kaya't mo ag-check-in tanta, agina na ka. Imasahe ka. May met siguro nagawid ta. Amuninanang ko, no kasano ka. Okay, sige, no iso ti kayat mo. Ibusek lang rin dati labay ko. Taagawid tanton. Sige. Tikit mo nga sa Jericho. Ako mo ti sa bali nga pakaalaag da ito. Di si kalaeng. Sana nga magpabasulin ti kasta. Ta sa anak nga narugi na babae. Siguro agad ada sa bali nga babae. Siguro ada sa bali nga kinanaig mo. Iso nga nagkasagit ka. Saan mo nga pagpabasol kanya? Pam, saan ka nga pagpabasulin? Siguro saan mo amo nga da sakit mo? Naskin nagpa-check up ta nga duha. Oy, diyak kayo tagpa-check up, sigurado ak nga saan nga siya tinaggapuan ta sakit mo. Kahit naman na da sakit ko, sigurado nga sikat na nga karkanyak. Saan nga rin nga mabalin nga ka, nga mapasamag da itad, gabuta, amo nga sikat idamok. Diyak amo, malay ko. Malay ko, kalpasan ididamo ta, adakin na sex mo sa bali babae. Awan, si kalaing ti babae ti biyag ko, amok nga rod. Basta sa amin pabasol kanya, nga siya tinaggapuan, ito nga sakit mo. Saan ko man ipapabasol keng ka? Dinggan ngamin apam. Tiket ko lang. Alam maawatan ka, no adaman naglabas mo, no adaman sa bali nga nakaalam, saan nga rin sakti naggapan na sakit mo? Saan nga rin nabugkaw Kiti papilit mo tumit ngamin. Saan nga sakti naggapan na dahita, period? Sige.
Sige. Sige, wen, saan nga sikat nagkapon na? Ngim, konsernak lang ken ka, konsernak ka data. Naskin nga agpa-check up ta nga dwa, tapno maagasan ta nga dwa. Pam, anya? Inta agpa-check up nga dwa, inta agpaagas nga dwa. Diyak kayat! Gaputawan di sakit ko. Ken saan nga siya nagkapon na no adaman sakit mo? Saan nga siya tinangtid king ka? Uwinin ko nakmat king ka. Nasaysay at pa ino agsinatan. Anya? Agsinatan! Pam! Saan nga babalin? Pam, ipatpatig ka, Pam. Itapit adan rin musing nga panagayat ko king ka. Saan mo rin ipapilit ka na sakit ko? Saan mo ipapilit ka na sakit ko? Gaputa awan! No adaman sakit ko. Sigurado nga adamat sakit mo. Iso nga yung tagpaagas nga duha. Tapno no maagasan ta nga duha. Tsakayat ko nakmet. It's over between us, Jericho. Anya? I'm done. Pam! Magsubli ka! Pam! Ati ko ng barok. At datulong. Nanang. Inakaran na kaday dyan nga, Pam. Mati sa bali nga. Pakaalaak na nang taisumod lati mabae nga nakanaig ko. Apay nga ron nga insina na ka. Iso na pa'y mati. Nangisina kin ka. Iso lang nga ron tinangyakar ta sakit kin kan. Di na maaklon ngamin nga isot naggapon ti sakit ko, nanang. Sigurado nga damot sakit na kaya't kung maagasan kam kuma. Anya ti kahit mo asawaan. Kaya't mo latta day dyan nga, Pam, ure no kastang inakaran na ka iti sakit. Uwin, nanang. Anya? Saan nga napatig kanya tinaglabas na? At da sakit nan, idi patsing at da sakit na idin, idi nagamam mo kami. Daksanggasat na naakaranak. Anyang arteramitik na di tulungang isuna. Agpaagas kami adwa. Malainan kami, maimbagan kami adwan. Di, awan ton ti sakit mi. Awan ton ti madi nga pampanunutin mi. Uwin ang pagtalkam pa nga ron ti kasta nga babae. No di na pa mismo nga maaklon nga isot nang iyakar ta sakit mo. Baam ta kasaritak to na. Ay saan jak kayat day nga manugangan. Narugit a babae day jay. Siguro akad pukpuk day jay. Saan, nanang? Saan nga pukpuk ni Pam? Anya nga saan? Kaaduan nga makaalat kasta nga sakit. Dagiti pukpuk. Dagiti gatel a babae. Dagiti pabaybayadan. Saan nga kasi ni Pam, nanang? Sumapul ka sa balin. Jak kayat day nga, Pam. Ure agpapaano ka, Jericho. Jak to kayat amanugangan ti kaseng nga karugit a babae. Agiyakar ti sakit. Di ka maariyak. Abi ko maariyak. Ipatpatig ko ni Pam, nanang. Ay, ipatpatig. Saan ka lang nga torpeta nga kapay, Jericho? Ha? Nanang? Daks ka di. Kinatanga ka di, deti nga. Kinatanga ka di nung awatik ni Pam, kaya tinaglabas na. Kinatanga ka di nung ituloy ko natang ayaten ni Pam. Itilikodan nga, isot nang iyakar ti sakit kanya. Dahil ito iti bang burburi-buri iti panunot ko kasinyong iti agdama. Nabit pa nga napasamak ti amin. Amok nga dapay namnama nga masalbar mi ti relasyon mi kay ni Pam no lakid di umanugot nga agpaagas kami nga dua. Kat siya nerugya akong tinagagas. Kahit ko kumamot nga maagasan maimbagan mo't ni Pam. Tanin to no awanin agpatpada nga awan ti sakit min. Awan to ti problema min. Awan to parikot min. Ang di makadagas kasi yung saang aklonen ni Pam nga isot naggapon ti sakit na. Kasla na nga to ti pride na.
ti igo na. Kasanong arod, baybayan na latan nga, dasakit na. Kasanong arod, no, inton bumaybayag, saan kami man nga katuluyan, may maakaran na to ti sabali nga lalaki. Kasano no kumaro, kasano no agbalin nga AIDS. Di ba rikot ko kasi yung numan maalukoy ko ni Pam, nga agpaagas kami, nga ituloy mi ti ayan-ayat mi, tinarugyan min nga relasyon. Kasano nga rod, saan mo tinakayat ni nanang ni Pam para kanyak? Ay, problema. Kasanok nga alukuyen to ni nanang kasinyong nga awaten na, aklunen na ni Pam, akas manugang na. Itilikodan nga ada nalitim nga naglabas na dayto eh. Balakadan dakman kasin, tulungan dakman no anyat aramidek dandanin ti Valentine's Day. Kahit ko kumakit maurnos kamin kay ni Pam. Tapat check, nga ore no anyaman tinaglabas ti maysa nga tao. No ipatpateg mo, awan ti anyaman na saan ka di. Iyo na kung ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kanya kasinyong kinagyaman akmet ti anos ken layeng mo nga nangurnos nang ibasa ti pakasalitaan ti parikot ko. Kat sapay kumata damit na pidot nga adal dagiti nakabuya. Sapay kumata naliliwan kayo. More power to your program kasinyong and God bless everyone. Ito'y maburburiburan ti panunot na pagayam mo, Jericho, iti La Union.